6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Анау, аспаннан түскен маржан таста бір құпия бар. Он жолып алып кеткен кім екен? Кім болса да қайтадан кездеспей-ақ қойсыншы. Аспаннан тағы бір нәрсе түсе қалса, маңына жылумаспын. Қайда кеттіңдер? Оу, қорқақтар! Шыға бер! Әлгі құбыжық кетті ме екен? Мені жеуге ұмтылды ғой. Ешкім жемейді сені. Әне тұр ол. Осыдан қорқып қаштыңдар ғой. Әй, босатыңдар мені. Тез, босат деймін мені, кел! Былай істейміз. Екеуің осы жерде қалып, ана қызды күзетіңдер. Ал мен барып ауылға хабарлаймын. Неге біз қалуымыз керек? Өзің қал. Қорқып тұрсыңдар ғой, иә? Әй, босатыңдар мені, шеуіңе айтам. Сен қорқпайсың ғой. Біз барып келейік ауылға. Онда... Үшеуіміз барып хабарлаймыз. Кеттік. Әй! Оян! Тұр дейм! Кімсің сен? А, қайдан жүрсің? Мүмкін бізге қасты қойлап келген шығарсың. Жоқ! Мүлдем ондай ойым жоқ. Менің атым Күнекей. Мен бір оңбағанды іздеп жүрмін. Оңбаған? Мынада бір гәп бар. Алып жүріңдер. Мынау таныш жағдай ғой. Қалай істедің мұны? Қайталашы. Әй, өзге қаламдық. Бұл не? Біз мұндайды көрмегенбіз. Қалай жасадың бұл нәрсені? Әй, бұл жай күлкі ғой. Немене сендер күлгенді көрмегенсіңдер ме? Күлкі? Ол не? Ондай боламан ден? Болды, шуламаңдыр. Аңыз айтып берейін. Ертеде бағзыда баяғыда бұрында онауда. Әй, айтсаң айтшы, болмаса мен қайта берейін. Әй, мынау сөзді бөле берді ғой. Ертеде біздің ата-бабаларымыздың бойында осы қасиет болған екен.
Белгісіз бір жайтпен бұл күлі өнерінен бірақ күнде айырылған деседі. Қандай жағдайда, нендей мақсатпен екені беймәлім. Солай ма? Болды, жұмыстарын істеңдер. Сосын маржан тастарға абай болыңдар. Ұрлап кетпесін. Тоқтаңдар, кетпеңдер, кетпеңдер. Жоқ, тоқта. Ей, пс. Ей, мұнда келші. Қорқам сенен. Қорқа, мен саған тиіспейім. Уәде, сенің атың кім? Жәпік. Анау, жинап жүргендерің маржан тас па? Сен оларды ұрлауға келдің бе? Жоқ. Айтшы, маржан тас па? Жоқ, айтпайым. Маржан тас екенін айтсам, сен оларды ұрлап аласың. Маржан тастарды не істейсіңдер сонда? Саған ештеңе айтпайым. Сен ұрлап кетесің. Егер не істейтіндеріңді айтсаң, мен саған тағы күлкіні көрсетем. Келістік пе? Күлкі? Менің айтқанымды ешкімге айтпа. Жүрек жыламасын, көзден жас қолламасын, күлкіні күлім деген абайла ұрлап алмасын. Қанатын талмасын, қуаныш жалғансын, достарын күлкі сыйласын. Ұйықтап жатсаң да, аппақтан атса да, көшеде жүрсен де, көлікке мінсен де. Күлкісіз ол жадыда бес жерде, сезіне алмас өмірдің ләзәтін.